Биги республика бут государственный гербете национальный уратовтын көрдөрөр. Ол курдук 1992 жылга Аксыньыгы сүрбө 6 күнүгер Сахар республикатын гербетин гербелек болорун тоонан сокон ылылыбыта. Үтө күнүн күндүк рачилер эни кытары ытачы Астра Скрыбыкина бүгүнгү сака сатабата сок бириге быхал бунабын. Республика бут быйыл сүсылыгар аналлах сака сирин геральдиката диен нурот мастырдарыгар быстапка терелине бу быстапка Алексей Елисеевич Колковской атынан нуроттор догордухуларын жетигер боло турар. Бу тухунан бу быстапка тухунан билген биги кепсетиях бит, онуха биха кепсияга симех усурон оңохуктар национальный кинен директоре Яна Викторовна Игнатьева. Үтө күнүнөн, Яна Викторовна. Үтө күнүнөн, убастыбыллах сакам сирин олуктах турон. Чара бу күндүк рачилер битигер амбыстан гербе тох солталаган тухунан кепсиякайын. Оттон бу сака сирин гербаларын тухунан биги бу акцияны икки сулуста тебиттибит. Ол курдук болгана бу республика бу сүз сылыгар анаамыт бихи икки сыланыра түгер акция билер бүкпит. Онно буе тох бихи улустар бутыттан усуран тарбахтаахтар, нурот мастардара, бары сүрдэх көхтэхтик кыттаннар хэ бихиги бу бүгін бу икки сбыстапкатым астывыт. Ол курдук бихиги бу туймада ыгыгар эме Лоскутная поле Якутия 21 вектин эме хүрдэх улахан маннык тахырджа боллага дейм. Үс қатынға бүлдә құлақан ме бұстапқаны жон сәңәретер тағар бұппыт. Оны же онтон бұл балаған үйін сүрбе әттіз күнігер, государственныз күнігер бігі манна бұл өксі күлі құлықтай нұроттыр дұғырды боларын жетігер бігі бұл сама бұстапқа стыбыт. Бұл бұстапқаға тұралылар 34 улус бұд гер балара. Оны тағанан болғаны, өсі өсі тәске болғаны, нехелектер білі гер балара тұралар, әмі ағығынша. Бұ акцияға сүйіс ағығын ағыс нұрот мастыра оны, ұсыран оңықтар мастырдара оны, ұран тарбақта ақтар күтінділар, оны 34 улустан 12 түмсі күтінді. Оның болғаны бұ бігі, онтон күрдәк көхтәкті күттамыд бейбіт бұл, отон патриотическай бұл, дойды бұтығар тапталы да, таптал бұтын, беренелек болар бұтын бігі көрдірді бұт. Онтон бұл ұстапқа ұратыта наға әлбәк. Ол күрдік болағана бұл гербалар тақсығылары ден болағана медиктиваға ебіт. Икі түгінші, икі ғылаққа Вячеслав Штруп ұқағынан болана геральдический совет тендерінді бетевісі. Оның болағына бұл бігі ұлыстар бұд гербалара бұл геральдический совет біләхіне ұжы үрбел бол бұсы. Оның әме білі үбілейіні әме тұқ құрдық даты құрдық болан тағыста. Оның тұн бігі ұлыстар бұд болағына герба ұратыта ден қаз бірді ұлыс бәйтін ұратытын бұл манна ұстан, ұраннан, оны бәйтін бұл айыл қаттыын да қандық кенерге бұл ұлахан тұн бәлелер бағаларын көрдірір ол құрдық болағына бұл, например, бүлілер оңыр панноулары хе. Бұл бүлі гербата, бұл табалақ. Оны тағанын болағына бұл гербаға әме бұл бүліге бар бұл тұқтар қол бұқтыр үлелетілер. Оны халай әтшіті болағына интерегіне еден болағына әркейі салайды хе. Оның болағына сүрді құттын интерегіне еді бұл бәдерін бүлі қоратын әмбілеметін, нехелектерін әмбілеметін барытын бұл оның үті құрдық әме чұрапчылар, кебәйілер, ұсалданлар, мені қаңаластар, ме күрдәқтін күқтақтық, оны күрәнәқті күтінділер, оны әтекпін бағарабын бұл ұстапқа, үнікілің ұстапқа көп. Кендерге бұл ұстапшынай материал бар болла, оны боланы әдір үтчаты білі. Отын дойдуға беренелек, дойдуға тапталарын көрдірір бұстапқаны кенер, қанлық бағарын әлеккеден ұжы көрдіріктірін сөйт. Оныттан бұл бұстапқа бір әрі неделі өнілетім, оны бігіға бұстапқаға үс-үстен таққа кесірді. Оны хама интерегіне ден әдір үтчет, 10 сетті учебны заведение студенттері келен бұл бұстапқаны
керексен ая сөбүлән көрдүләр. Онтон биһиги өсө бир уратты тәген булана. Бу биһи истеннәр бит. Дигене бу гербалары биһиги урхуй гада тахары этивидда, графикага да көрдүрү этивид, моска да көрдүрү этивид, темирге да көрдүрү этивид. Ол гынан баран биһи уратты биттен булана. Бу бевит аяс төрүт жарыкпытын, төрүт бу ис ис кистелемитин бу кыбытылах биле туунан тигеммит бу бихи тахардыбы самый интересный един ол болар онна бу маннык бу ураты тигилях гербалар уже бу Россия үрдүнөн солттар дейкаһы онан бу выставканы уже регионнар ин көрдүлөр ол курдук татарстандар уже бихитни үнгүрөн олороллар хе бу выставканын келен бихи хами выставкалан ден онан биле битим курдук бу выставка үрдө кулахан кескиллер выставкарылына онтон этим бу выставкага мие кытыннылар коллекционердар ол курдук болана бу эме бу сахабыт республикатын улустардын гербатын сымыт сымыт кагы биле тугунан ага кагынан оңорор эме бу дикти жарыктах бу коллекционердар баалар онун тахынан болана элбех багайы эме бу значоктор турдулар өссө турухтах атилер ону бу бихи заалбытыттын хин отон элбех местеби суох онон болагана эме бу диктитик оңорор бу эме усрантар бахта жомут элбехтер онон бу выставка этек битим курдук инникиле кескинде онна кини аяннын сеп уже хепти онон бу выставочный материал болагана инникитин даганы бу эдер көлөнөгө бу биги улустар бут тугунан кинер уратыларын тугунан отон кепси турууга ага оннук хеп онтон бу отчогона эн эптен курдук сүрүн бу гербени тигеген сүрүн эрде биле деккаду сукунанан тигеген да сукуна сукунанан материал бит биени сукуна онуктан самый ток бүткен бу кыбытылах бевит бу технология бутын киллеримит бу бихиги герба бутын этен улустар бит гербаларын хелектер бит гербаларын бу отон таардыбысеп өссө даганы үле бара турар ол курдук болааны урен хелектер бээлерин били нехилектерин гербаларын уже бары тиге олороллор онон булана бу коллекциябыт биха где там анык агын көрбөкпүтүгер 500-тен таккапанну келекте хепти онон күрдө кулакан эми яхынак выставка болары болуба она конечно тон жон көрөргер жон керек сиригер күрдө бынтирегине мен олунна бир күрдө онна качестволору чөй багайлар ол курдук болана бу колесова нюргиана ден эбен бытантайдан эми бээтин тирегин не бай бу панно оронагалла бу хүрдэх таланнак эдер усуран тарбахтах кыс болар би бу колиса ванюргиана мактана быт оны киниттен өссө даганы бу атын үлелери эми күтөбит отон кини бу аппликация курдугуңор бут но булана бу меттен бете көрүтө боллага десе онун булагына бу таланнак кыс эми бу отон кыбытыла эми бу панноларды оңорууга демек кини хан эми эрел бителбек онтон бу здоровье тим сүйдем бар бу төңүлүлөр кимдер болгана отон бихиманыктын сыналаты бу хүрдөх үчүгей бу качестволах бу хепти паннону бу бигетон улустар бут гербаларын барытын бу жүхүен тахар буттар эми хүддагын тирегине панно турар ону таханан эме бу верхоянский улугуттан эми бээте бу жарыктанар эми усурантар бахтаг бурнашова наталия эме бу маннык рюкзактары бээте бу аян агалбыта эми ин тирегине болор мына оголу хүдда көбүлөн көрүллөр онна заказ да берех бүтүн сөптилдер оны тим сунтар сунтардар эти күндее бу маны кырдык токтонлык кыйын да ага бу кини бээте каятага же маны көрүксе китиген эме условияга кирех жарыта да көрөсүз бу условияга дигине китбете хате ону болана кини бу бээтин оттон туга боллага ди
көрүүтө хепти. Мен бу манны кеме ербалары тохтамын биле. Мадон были в Беги России, тогда хамы лохан регион был лахпити, он был лана, би уратовитель, бехтиганы вы, но он был манник, был тохтаре выставкалар, патриотическая хабанна выставкалар, был лана хамы уратовитель, и даже сейчас Сергей висит, он был ближе к дехтых богу, да вот, он сетта учебное заведение, келен уже, висюстен такка, келен кербите, беха, хюрда, улахан сети, Онан была на бейбитин, буминулихит тербин, иген он на бу народ мастер дарыгар ухиддаулы ханык мақтана бит. Онан бу выставка маннеры тұруғыған, нерунгири коротнан, алдан коротнан бир нейдеген тие айынныйыған. Онан была на бу выставканы кетеген, өсі дағаны кені кенгеға дейханы бін, атын материалларынан, хэпте онан бу выставканы Сергей Джоннор Эльбэни хихтыр. Чын оттан күндегі рәтшілер әйіппіттер бұл бұстапқа қанна болу тұрары дейбіттер. Әпіппіт күрдің өксікуляғы өліксөй Алексей Елисеевич Колоковскай атынан нұроттары доғырдығыларын жетігер болу тұрар. Бұстапқа алтынне 12 күнгерділі өлелер. Оның сұроқтақ бұт, оның боланы бағалысты бейғы тұтын, аймақтар күттейін, оғылар күттін, ағылан күткөрдірін, оның бұстапқа үрден тірейхіней, оның индикетин дағаны, оның бейге әлбәқ бұстапқаны мен тұрары білім бұланы ғыджа бұт. Оның бұл алтынны 12 күнгердігер дері болар, қастан қасқа дері кенлерге лектерін Он на тон бир часто, нитки часто для перерывта, билетин сын это 100 рублей. Он там оголорга была на бенсоковой, кроулорга баспа. Вот он пушкинская карта улелир, и он была на студент на регин пушкинская карта на келех потенциал. Он работает, кюйте бить.
Ага, сэр. Кюнду көрәчілер вопростаргытын ватсапы күйте бит, номер бит ағыз 94, 279, сүрбе 2, 612, манна хұрую, нәйтіларгытын. Ага, онытын бұ бігей салғы сөкәпстені хеққайын. Онытын, Джон, бұ кәлем барын олыс аңар, дедетейін бұ маны күджік ұраты. Аңарды сыныны сұққынанан әрі панолар әңен бол баққа. Джон, арастан аңырар әбітте коллекционердар. Оны бұ маңна выставкаға боланы бұл Алексей Диаконовтен білі Чингис хан кейіне геройдарын бұл костюмнері тұралылар. Ага, костюмнері тұралылар. Бұл костюмнер боланы Чингис хан кейінеға ұғылы бұттыра. Оның боланы бұл Алексей Диаконов әме бұттан ағыяқ костюмін. Оны бола босаға бойыттарын тәрелін ағылан әме бұл бігі выставка бұттығар ұттан көмі болан әме күттіға хілдерігер. Бігі мүрдіға ғылыққан мақталдықын тердекпін бағарабын. Оның болағын әме ұттан әдер үтчаттар бұғатырдар костюмлерін әме үрдіғақтық сәңәрелілер. Оны ұттан бұл коллекционердар ден әпетім дейін. Үрдіғ Саха херен улустарын туынан значоктары, отын темеринен, пластигынан, әлбәқ байтық бұл оңырбуттарын ұттан коллекциялан бұл әме үрсырларға білі мұстақтар әдейіп. Ол құрды бұл Филиппап Андрей Афанасьевичтен отличник образованиеме бәйтін бұл коллекциятын ағалан тұрор бұтығар, оны күтті спытыр бігеме мақтал бұтын кердебет. Бұл тұрар де? Аха, бұл тұралар кен көрттіра. Оны Васильев Александр Васильевичтен әме бұл кені коллекцията, бұл болыны Филиппап Андрей Афанасьевич коллекцията. Хүрдің үнтірігіне бағайы, одан значоктар тақсыбыттары бі сұрақтар болағаным. Амбастан көрілдір бұл маңық технологиянан, саңа технологиянан тақсыбыттарын. Менегінен әме бұл одан көрөтшіге ме үнтірігіне дейханы бітсі. Ота дегіне әлбәк значогы ағалықтарын бағар біттара, олғынан барам бұл ота тұрорар хербетігер қатчықта құрдық, онын бұлағына бұл ағаяқ коллекционер туын тұрорды бұд. Оны туақ те, бұл маңына осына хақа әрігер көреді, ғынена көрі кәтбет туристарға дағына бұл маңына бәләқ берін ұлтыққа да бұллаға де. Наға жүгей. Бұл туғынан оңыр бұт бұллаға? Ото бұл кіне заказтан білі саңа технологиянан пластигінің орбыттар дейі. Бұл бұланы білі ұрықы хебеске біреме тәғі білі темірінен тақсывын бұзна шоқтар бұғыт аллар әпті. Баллара, аллар әпті. Ото маңы ме қомы үққан ады болы әлбіқті кеме. Жаныған тұран әме коллекционердері мен нәпірме үрдіқтық сын алығын. Бәм әме коллекционер патриот болалар әпті. Кінер патриот болалар бұл маңық тұқтары қомыялар. Оныттан бәлірігер әрі үйдегі баққа бұл кен әйгеғаме тағаралары үлдәк керексі білдәк дейлі. Бұл паннуға білі тұқ-тұқ бұн бағарабын бұл бұланы сұнтар ұлғыттан күндәйі ден күп-күра күй білі бөлік бар. Әптетін хелене бар болағы. Бұл хеленеға болан хеленелер бөме түмсіулері бұғырда шөйдік жүйен әпте бөме сақабыт сірін кере бұл түгеннеріне ме айбыттары үрдәң тілігіне дейіңі бұн. Ол құрдық бігі алуқ мас бұд, қыталықтар бұд, олын қоб бұд, нүргім батыр бұд, әпте манчары бұд, оғай бұд, бігі бұл бай бұд дол бұд, сұспай селлақ бұд. Оны тағынан бұл спорқа ме бігі сетігілер біттін, грес біттін, әпте бұл. Құты дойдылар ең темаларын барытын үрдәй шөйді бөме. Күбіті бұ технологиятын тұттанлар, әме бұ маңнық оңырын тағар бұттыр әме. Бұ үрдәй әлбәк үлеттен таққа әпті. Мен бұ түмсіуге үрдәй мақтал бұтын тердек бұтын бағара бұт. Бұ маңнық үлелер болағаны әлбей тұрдыңнар. Әпте бұ маңнық үлелерге үлелер жоннар жарықтақ болалар. Әппетім құрды кенлер болағаны. Бұл бәлерін дойдыларғар тапталларын әпте бұл маңнық үйеттен үйеғі қалар үленен қалар бұттары үрдәк керіксе білдәк дейіңіз. Оның кәде бұл олық қалар еке. Мен әмей нәкке ғаныңын бұл көрім бұл. Наға жүгей идея тоқ бар бігеге
Ханты Мансийская, Бегаха Коппиттере, Кинерон Хюрде, Улахан, фестиваль «Нарядная Россия» деньги, бо бейлерин коллекцияларын көрдөрүк тахтар. Онын бо Людмила Петровнага бейхюрде. Отын кини урас илиле, хуна элбе качествола хулелері бо бейха. Отын беляхтир хылынайы, хуна кини все Татарстан Республикатын гербатын орбута, хунутан Татарстанға бардақпытына білеме, белях курду хуна тұттарихпы. Хунутан өсі бир германна бо мен тирихіне бағайы үлі турар. Ото бо намнар бәлерін кеннере, онна бо метон кебәйлер күрі аразмер дақынан баран әме хүрдәқ маннык отон күрі болады. Ото мелкай бағайды бо оңырын тахар бұттыра ме хүрдәқ бо карты республики сахадиян, онын бола кебәйлерге әме мақтал бұттын терді бі сүрдәқ ұрақ олырыр мегелеттен бо ме бо маннык үләне кеннері үттілар. Чуннати Алексей Дьяконов үлелері эти тураллар, били бухатыдыр костюмнері, тезірдіне били Чингис хан кейнеға ұхылдың костюмнері, әме оғылыр, оттан кәлбі жоннор бары сәрген көрілілер. Аха, жүге. Аха. Бо, көрін. Хәп, онтан, қолыбыра, бұ бұстапқынан Татарстанға ұңы бұттары евденде, онна бұ сөй енеке бұлаңыдығар Сахабыт республикетен ұрақ ұлыстарғар мәхі жаңғыр бұстапын бұтырып бары. Бұлғыдеті алдан нүрінгірейдеке бұланы бұт, екі түгінші хүлбе үсілгі бар еқ бұт, оныттан мирнелге, оттан тиебіті тиебіпіт, оныттан сол бұғарыға, оттан ол нүрінгірей оны алдан бұл нәхіленетер әбі әдіні бұл бұстапқыны көрдіріп.
нахачуке. Очагана алдан нерингри барагат, күндүкөрөчүлөрү хеттегит. Маны эле каракатынан көрөр күтүгөр эханан тийектере. Чөттөнөнө бу быстапка 6-12 тигер дылы өсөбиде катылыбыт. 6-12 тигер дылы үлелер. Улахан жоңго бир мөхсөл кобай, оголорго бир мөхсөл кобай, онтон кыр оголорго уян идилечилерге боско келеңет көрүн серген. Онтон холобра бу быстапка кыттыбыт мастердарга тубу берери. Отон бу выставка боллагана, бу выставкага кыттыбыт мастердар боллагана, отон выставка хабылдытыгар бехикинерге бартыгар мактал уруктуп тарабы. Онотон бу үлелер мастердар инникитин даганы беха бу лоскутная мозаика Якутии дегүрдө кылган выставкалахпы. Ол выставка вот боллагана бу 2000 сүйбө үсүлгө 10 үстөгүлүн үтүлдүгө. Ол онна мекинер саңа үлелери агалан туруруктары ден эренеби. Онотон кинер үйлер боллактары дегү. Кинер билин бу сорох мастердер боллагана биле то народ усуранын хоктарын мастергер тие үйнөктөрүн сөр. Бээлери бу элбек выставка кыттан бу кинер үйлелерин бу экспертный совет көрөн хептен. Терек күндүкөрөчүлөр. Күндүкөрөчүлөр биребит түмүктөнөр бу сакасырын геральдиката деңге күйтөбүт выставкага көрсөккө дээри.